Second World War 1939 khou sw the, heikumna 1945 khou luai dat the. Mi ganv khou tei hei Donald Trump US mei tuang president hei puan mak he. Hiroshima, Nagasaki, Japan khou hei US ruina buam keylou the. Heikumna tadi bammei ganv khou hei Donald Trump hei puan mak he. India khou Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru kaniw hei kazanc tatna bammei ganv khou hei Donald Trump hei puan mak he. Kumna 1945 khou hei rih luai the. Heikumna June 14, 1946 khou hei US tuang 47 tangmei tuang president Donald Trump hei puan the. Kamei hei ataw ataw swna US mei tuang president hei 47 tangmei the. Heikumna 2017 khou ruina 2021 phou khou ni 45 tuang US president swna phungclou e. 46 tamei thu Joe Biden the, 2021 khou ruina 24 phou. Kamei hei Republican Party khou kazaumei the. Samei kiu thu political party. Kamei hei US president sw mak khou hei businessman le TV khou taanv tanmei mei e, media personality the. Ataw ataw swna kamei hei tingkum 79 bu the. Kun June 14 pat le tu tei 80 years tang puni the. Kumna kamei kanow kathumh hei nai e. Tiki thu ataw ataw lungchamh makmei thu akhatna de kalam thu Ivana Zelvikova 1990 khou hei divorce sw dat kan the. Marla Maples 1999 khou divorce sw kan the. Heikumna Melania Knauss samei hei 2005 khou swanna ataw ataw hei lungchamh bam tuang the. Marla Maples samei pui hei Donald Trump second wife hei film actress America khou phauhmei mei akhat the. Kamei film lu du gay keylou e. Kumna Happiness samei tuang film hei kazanc tatmei hei kamei hei actress swna kei tuang the. Kumna ataw ruina early life kapanty ram zauc kei khou. Kamei hei June 14, 1946, Second World War luai tanpui tang tingkum akhat tang ni kum bam khou Jamaica Hospital Medical Center khou hei New York City khou pualou the. Kapu zai ruina Fred Trump kau e, kumna kapui zai ruina Mary Annie kau e. Kapui hei Scotland khou puan tuang e. Area zanc ruina Isle of Lewis kau e. Donald Trump kamei rui kazauhna tampui tampu panguh nai e. Kachai bang ganvthau liangmei hei zauh idik swna 1981 khou tingkum 43 bu tang pui ganv khou hei thei kan the. Trump tuang chaipi Marianne samei pui hei New York khou judge swna bammei the. Trump tuang poupei hei 1985 khou Germany khou ruina migrate sw guangna United States khou guang lung the twna sa e. Ai taw sw bammei hei kapouh tuang pary e. Kapouh Frederick Trump samei hei United States khou hei 1892 khou hei United States tuang Americamei tuang citizen sw the. Tabui tiak cho pui ganv khou naturalized American citizen samei kiu thu kamei hei Americamei thu na mak ge, tiki thu Americamei tuang citizen sw ni the twna legally twna sw the. Donald Trump tuang pou Frederick Trump samei hei Elizabeth Grace sameipui ti hei swan the. Kumna tabui bam khou cho ta pui ganv khou Bavaria, Germany, August 26, 1902 khou. Kumna Donald Trump tuang pou Frederick Trump sameipu hei Elizabeth Grace tei hei August 26, 1902 khou hei swan the. Tabui bam khou cho ta pui ganv khou hei Bavaria, Germany. Donald Trump tuang pou hei kana kathumh nai the. Kamei hei Fordham University khou study sw the. Heikumna University of Pennsylvania khou hei transfer sw pat the. Frederick Trump samei Donald Trump tuang pou hei Germany khou ruina United States khou guangmei tabui sw tina cho ta pui ganv khou hei kamei hei Germany mei tuang sibai hei khanzihpui zaeng khou ruina guang tuang e twna sa e. Mei ganv khou Germany khou hei gaanvmei kapumc gaymei guay thu sibai sw nina the twmei tuang policy hei nai tu e mei ganv khou tei. Kumna Hitler ganv khou nganv hei mi hei nai e. Kumna aniu hei khou hei thay nimei hei Trump tuang family hei Germany khou ruina United States khou guangmei mak ge tu tei Donald Trump hei ataw sw bammei tuang president hei kamei hei United States tuang president hei sw tow puni dai. Kummei tei kamei hei Americamei tuang dilung na mak ge, Germanmei tuang origin de. Kumna ataw ruina Trump tuang personal life hei zauc kai khou. Trump hei kanow kathumh ruina kana hei panguh nai, heikumna katow hei lu nai e. Trump hei Presbyterianmei e. Presbyterian samei hei Christianmei tuang denomination, Catholic, Baptist, Seventh Day, Pentecost, Presbyterian nai, kumna kamei hei Presbyterianmei e. Kamei alau ganv khou hei church khou tatna bam tuang e sai. Tabui church cho tabui ganv khou First Presbyterian Church, Jamaica, Queens khou tat le twna sai, alau ganv khou. Kamei hei first swna kanow kawmei hei Ivana Zelnikova ta kaw e twna sai, April 7, 1977 khou. Heikumna kanei hei Marble Collegiate Church, Manhattan khou swan the. Kumna kanei ruina kana kathumh nai the. Donald Trump tuang first wife hei Americamei ram mak ge, Czechmei e, samei kiu thu Europemei. Kamei heikumna USA mei tuang citizen di the twna 1988 khou hei kamei hei guan pat the. Hei tei naturalized United States citizen sai, kamei hei United States mei ram mak ge, Americamei ram mak ge, tiki thu ai USA mei sw kani the twna citizenship lamei tei. 1990 khou thu Americamei tuang film actress phauhmei Marla Maples le twna Trump hei kamei hei mari nai thau the. Heikumna kanow reymei tei hei 1992 khou hei divorce sw the. Marla Maples sameipui hei film khou phauhmei the, film lu hianna keiloupuimei the, America khou kazanc tatmei akhat the. Heikumna ataw Trump le mari nai bam tuang the. Kanow hei first wife, kanow hei reymei tei 1992 khou divorce sw tanmei tang 1993 khou hei film actress Marla Maples pui le twna swan dat chang the. Kanei hei kana akhat nai, kazat ruina Tiffany Trump twna kaw e. Tiki thu tingkum padeihna lungcchamlouna 1997 khou hei separate sw pat the, heikumna 1999 khou thu kata ni divorce sw dat kan san the. Kumna 1998 khou thu Trump hei Sloveniameipui, samei kiu thu Europemeipui le twna mari nai thau dat the, kazat ruina Melania Knauss twna kaw e. Kumna kanei hei April 2004 khou hei engage sw rauna, January 22, 2005 khou hei kabam ruina kazanc tatmei kandih khou kazanc tat liam bammei Palm Beach, Florida lamkuaipui bam khou hei swan the, kazanc kandih khou hei tatnina kariam bammei bam Florida, United States. Melania tei Trump ruina swanpui zaeng khou ruina 2006 khou mipui hei naturalized United States citizen hei guan dat the. Samei kiu thu ai hei US mei tuang citizen sw kan the twna sw dat the. Heikumna Trump tuang health tuang problem nganvsaekc zauc khou doctor tuang medical report thei ruina Trump hei blood pressure, BP, liver, thyroid function hei kum guayna normal de twmei tei report guang the. Kamei ruina sa e, ai hei biri hei khat sina zang mak ge, kumna drug samei hei tabui nungc na sin tu mak ge. Kamei hei zauh zang makmei tabui sw twna cho twmei ganv khou hei kachai bungc ganvthau liangmeipu hei zauh zang, zauh addict swna thei khou ruina kamei hei zauh hei zang lak ge twmei tei decision la khou rui hei twna sa e. February 2029 khou thu medical test thei ruina kamei hei obesity thu katina nai the. Kumna kanakna kamei coronary artery disease hei nai the. October 1, 2020 khou thu kamei hei Twitter khou announce swmei khat nai, samei kiu thu kamei rui kanow kanei hei COVID-19 hei positive sw the. Kamei hei kaganv tingsaek mana Walter Reed National Military Medical Center khou hei hospitalize sw e. Tiki thu bam saek mak ge. Kumna ataw kamei hei naina bammei tuang leina tabui cho ta pi ganv khou hei chronic venous insufficiency sei, CVI twna ta bammei hei, hei tabui leina cho ta pi ganv khou hei zei tuang leina e. Mi hei tabui leina cho ta pi ganv khou hei zei hei oxygenated swloumei hei artery khou ruina pungc tat puni the. Kumna aniu tuang body parts kaguayna khou hei oxygenated blood hei zatlou puni. Heikumna guang datnamei hei tabui zeiriang khou rui guang dat tuang cho ta pi ganv khou vein samei tuang zeiriang khou ruina heart khou guang dat gang e. Tiki thu mei tuang leina nai e tui tei deoxygenated blood hei katan khou ruina, kabaanc khou ruina heart khou phungc guang dat ngam mak tuang ni. Hei tei heart khou phungc guang dat ngatna heart ruina lungs khou titat dana zat pat dat nge aniu thiu ra ra pi ganv khou ta ni. Tiki thu mei ti hei function sw chui mak tuang. Mei tuang lam ni mpeyna saengna sa khang nai e, ei kumna brief swna salou tuang the. Heikumna ataw taw mei tuang leina hei Donald Trump hei naw bam tuang the, tabui leina cho ta pi gan khou e chronic venous insufficiency, CVI. Zai hei veins khou flow sw sw mak tuang. Veins samei hei deoxygenated blood sei mi anunc tuang body parts khou ruina heart khou guang dai khang e. Kumna artery khou hei oxygenated blood hei heart khou ruina phungc guangna aniu tuang body parts guay hei ta dat tuang e. Kum tina nere anunc hei thiu ra ra bammei hei. Taw ruina Trump tuang career hei zauc kai zauc khou. Trump hei kapu tuang real estate company samei khou hei taanv taanv kahow the twna sa e. Heikumna kamei hei real estate company ti hei The Trump Organization samei zanc hei thuanclou the. Mei tuang organization hei 40 Wall Street bam khou hei headquarter sw the. 40 Wall Street ti hei Trump Building twna ni kaw e. Mi tuang building hei New York City, United States khou nai the. Mi hei skyscraper the, mei tuang building hei kandih kun padeih khou hei kauh liangmei tuang building akhat the, 1930 khou ruina. 1972 khou hei Trump Organization ruina Swifton samei tuang kailuangc hei $6 million khang zuanclou the. Kumna real estate tuang project azuh hei sinthau e. 2011 khou hei Trump tuang net worth hei 2 billion khou ruina 7 billion tang the twna sa e, $7 billion. 1996 khou ruina 2015 phau hei Trump ruina Miss Universe, Miss USA, Miss Teen USA ti hei kamei ruina own sw tuang the. Kumna kamei hei WWE wrestling khou phaumei hei World Wrestling Entertainment tuang hei kamei phen daihmei khat the. Kumna mei tuang WWE tuang owner Vince Mohan, Vince Mohan sameipu le kanei close friend sw e tu e. 2015 hu khou katuang politics tuang luan hei katina zauc kai zauc khou Trump hei political party hei kamei hei kalai pat kalai gut peyna sw e tu e sa e. Kamei hei political party hei kalai pat kalai gut sw e. 1987 khou hei Republican Party khou hei kazauh the. Heikumna 1999 khou hei Independence Party swna bam dat the. Heikumna 2001 khou hei Democrat tuang party khou bam the. Kumna 2009 khou ruina Republican Party khou guang dat the. Heikumna 2011 khou hei kamei political party khou khe kazauh mak khe. Heikumna 2012 khou hei Republican Party khou guang dat the. Trump ruina 2017 khou president sw mak khou hei Barack Obama sw bam khwan e. Heikumna 2011 khou hei Trump ruina Barack Obama tabui sa cho tabui gan khou hei kamei hei Kenya samei kiu thu Africa khou puan tuang de twna sa kan e. Heikumna kaling tui tei Obama hei tabui twn puan tuang cho tabui gan khou hei Hawaii khou puan tuang e. Trump ruina sa e, kamei hei Hawaii khou puan e tw bammei ti hei kamei guat tuang de. Obama ruina katuang birth certificate hei public khou hei tizianlou bam ti sini Trump ruina samei thu mi hei fake de twna sa e, twna sa e. June 16, 2015 khou hei kamei ruina announce sw kan e public khou. Samei kiu thu kamei hei 2016 president tuang election hei ai hei ding puni the twna kamei announce swmei hei Trump Tower khou ruina announce sw tuang the sa e. Trump Tower samei thu New York City khou naimei kandih khou kauh liangmei tuang tower akhat, building akhat mi hei Trump Organization tuang headquarter the. Katuang headquarter twna ni sa nuh the. Katuang campaign khou samei khat naimei kiu thu tabui cho tabui gan khou hei aniu hei, aniu tuang country hei tidai dat puni the. Kamei ruina tapmei tuang akhat nai, kamei commit swloumei tuang mi kiu thu greatest jobs president twna samei kiu thu taanv azuh hei aniu ruina tii puni the. Donald Trump tuang officially twna campaign swmei tuang slogan thu Make America Great Again. America hei tidai thau datmei. Mi tuang latkaeng hei Alexander Willie ruina first swna sinswlou tuang e. Heikumna Donald Trump ruina mi tuang slogan hei sinsw the. Kamei hei election sw pui gan khou hei thow tei ngam, tabui tuang party ta ngam tuang cho ta pui gan khou hei Hillary Clinton, November 8, 2016 khou. Heikumna 2016 khou hei Trump ti hei president twna elected sw the. Heikumna January 20 khou hei kamei hei oath taking lana official swna president tuang office khou guang kahow the. Trump tuang policy, Trump tuang idea hei daic liangmei thu tabui cho ta pui gan khou hei tax tuang reform swmei. Number 2, immigration policy. Immigration policy sam thu kandih country khat khou ruina country khat khou hei migrate sw guangmei tuang lam, ramei tei foreign relation khou tei kamei interest nai liangmei foreign relation khou le tax reform. Example sa khou kamei tax khou peyna interest naina si, taw tariff tuang problem ni peyna bammei ni. Tariff increase sw mak khou hei kamei mi tun khou peyna place bam e, heikumna akhat ruina foreign relation khou hei khou tei kamei interest naimei hei. Kummei kati hei House of Representatives ruina kati hei impeachment kanei hei tiilou kan e. Impeachment samei thu president ta lagatmei tuang process. President ta remove sw khou tu tei mi tuang process ta tabui kaw bo, tabui ganv khou hei impeachment twna kaw e. House of Representatives samei kiu thu India khou sai tei parliament lower house tei. Heikumna upper house America tuang ta tabui cho tabui ganv khou hei Senate kaw e. India khou thu tabui kaw bo upper house tei Rajya Sabha twna kaw e. Kumna House of Representatives hei lower house chamber the. India khou thu parliament twna kaw e, mi tuang both houses kanei kaguay karuna. Heikumna United States khou thu Congress twna kaw e. Congress hei house kanei naina ni. Kata impeachment swlaymei hei December 2019 khou swlay kan e. Kalam thu kamei Ukraine mei tuang lam khou kamei power sinsw lan the tabui zaeng khou. Second khou ruina January 2021 khou kata impeach sw dat kan e. Impeach tui tei thay tei president tuang, president ta lagatmei tuang process. Kalam thu kamei Capitol riot chamei hei USA khou pat katuang e, mi pat kamei tei kamei ruina khwang how e tabui zaeng. Tiki thu kata impeachment swmei hei House of Representative ruina thu swlou the tiki thu Senate sam ki thu upper house India khou sa ta Rajya Sabha kaniw ruina nuh makpui zaeng khou ruina kata acquit swlou ru the. Acquit samei ki thu nang khuay mak ge, kamei hei khuay kat sina mak ge twna laalou ru the. 2020 khou hei Joe Biden ruina election, president tuang election hei ngamna Trump hei bamlou du the. Joe Biden hei 2024 phau khou hei kamei hei rule swlou the. Heikumna kamei hei election hei sw dat hanmei tuang pary katina zauc khou. Kamei hei 2020 khou hei president hei phungc dat ni the twna election campaign sw dat the. Kamei hei phungc lang kanei khang twmei ta nai the. Americamei tuang economy ti hei swchuina bam khang pandemic COVID-19 ruina sw pura puatloumei tang hei America hei daic thau dat ni de twmei tuang thiak. Ramei tei taanv azuh hei gayna tiilou dat ni de twmei tuang thiak khou idea khou gang the. Kumna kamei tuang, katuang idea khat naimei ki thu America First samei tuang policy mei hei trade le foreign policy tuang the. Kumna kamei tuang idea, kamei twna loumei akhat ruina immigration khou ni lou e. Sam ki thu America khou ka citizenship hei kalai pat kalai guatmei tuang peyna country azuh khou mei ruina ganglung, country azuh khou ruina tapat tahut bam twmei thu. 2020 khou kamei hei coronavirus hei azuh hei nai bam pu sini Trump ruina release daihmei ta de 2016 lulung kumna. Mei ganv khou tei kumna nang kari mak khang hei gay thu karamna bam e. Heikumna Trump ruina sa e, mask hei meic guayna gup nina de, tiki thu Trump hei thu kamei hei pak gup mak ge mask. Kamei hei karana, ai hei President of Law and Order di the twna declare sw e twna sa e. Heikumna kamei campaign luai mak khou hei, kamei katuang campaign hei luai ni kum bam khou police tuang violence, ramei tei racial injustice ti hei reform sw khang twna peyna kamei kauna bam khwan ni tu e. Election sw khou pui ganv khou thu Trump ruina ngam e twna sa e. Tiki thu nkham pui ganv khou thu tabui sw tha tabui ganv khou hei Joe Biden ruina ngam the. Aniu ruina thay nimei hei USA khou thu president hei phungc liang kaneina khang de. Tiki thu India khou thu election ku bammei phau hei phungc nuh de. Khat sina hei zu phau, hei zu phau mak ge. Kaniw hei election hei ngam bammei phau hei phungc nuh e India khou. Tiki thu USA khou thu kanei rakna khang de phungc khang. Ataw hei Donald Trump hei 2025 khou ruina phungc kahouna phungc bam the. Heikumna kamei hei se kum mi tuang second tuang term hei phungclou ta luai the. Mi tang thu election ding dat nuh mak. Kumna 2024 khou kamei election ngamna likdei chanei bu tangmei tuang president swna kamei hei January 20, 2025 khou hei president second term swna guang dat the. Katuang party Republican ta bammei tei kalai makna bam di e. Election swmei hei 2024 khou sw tuang e. Katuang seat hei White House khou. Kumna taw nkham khou hei President Donald Trump hei Nobel Peace Prize la khang peyna karam ranv bam e. Mi hei tabui tuang kahaw khou rui kahaw tuang cho twpui ganv khou hei India rui Pakistan kanei rih sw bam khou ti hei kamei ruina ceasefire talk kahaw runa sw e twmei claim swna kumna kakhang hei Nobel Peace Prize hei tiinuh e twna sa tina. Hei khat the, number two khou ruina Iran le Israel hei rih kahawna charyn diam bam khou hei kamei ruina ceasefire hei kahaw ru dat the. Heikum tabui zaeng khou ruina kati hei Nobel Peace Prize, Nobel Peace Prize laa khang mpeyna karam bam the. Asei daw ruanna ni 50 day ultimatum tw bammei hei Ukraine le Russia kanei khang tii bam e. Mi hei tabui cho twpui ganv khou hei 50 days lungc khou hei peace talk khang hei guang tho, kum mak ge tui tei tariff sanction hei kei pun the twna bammei tei ni, sanction hei kei pun the twna bammei tei hei mi hei peace talk kahaw khang e. Kumna asei daw ruanna ceasefire Ukraine le Russia kanei khou hei ceasefire hei swlou dat re tui tei kamei hei Nobel Prize phang nuhmei tuang chance nai the, tabui prize, Peace Prize. Nang guayna ta thuanc ku the, zaucloumei khang tei.